Club Junta, building better Africa. Mawa wabwino amalawi amuna ndakaji wankulu ndi wang'ono kwina kulikonse kumene muli lero lachiwiri pa 22 April. Ine ndi Twere Nyenye, Mr. Game Changer Mutoro. Remember, sindi maopa wina aliyense. Umajimva kukwima sindi makuopa. Umajimva usataniki sindi makuopa. Umajimva chuma ndi chako ndi anako ndi habari yako sindi makuopa. Umajimva kukula mimba kapena kujiwa kutuma zigawenga zoka pantu sindi maopa wina aliyense. Amene ine ndi maopa ndi Yehova amene asamala moyo wanga ndi chigawenga ndi mbavawe osati iwe kapena zisinga ngako. Ine ndi opya kwambiri. Mawa una Malawi ndabwera ndi uthenga umene ndifuna kuupereka mochenjeza kuchipani cha chikulu mdziko lino cha Democratic Progressive Party. Chifukwa ine ngati Game Changer sindiyankhula za uchisiru za matuvi zimene ziuchitika ma constituency mukusatira ma primaries amene akuchitika ndi amene akuchitikawa ndiye kuti zinthu sizingaende bwino. Ine ngati munthu amene ndimayankhulira amalawi ovutika, ine amene ndili muyankhuliro wa Malawi amene voice yake singamveke, ndizayankhulira Malawi. Aidha zikupweteke, zikunyong'onye, zikusegule mimba, I don't care. Koma Malawi adzayankhuliridwa, Malawi sadzakhala chete voice yake osamveka ine ndili moyo. Zimenezo sizateka. Poyamba Malawi ndimafuna ndiyankhule motere kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika uja ndi president wa democracy, ndi president okonda dziko, ndi president okonda wina aliyense, ndi president amene akulifunira dziko la Malawi zabwino, ndi president amene dziko la Malawi tili ndi mbiri yake mene anayendesera dziko lino, mene inalili economy, mene timagulira katundu wina aliyense ofunika pa moyo wa munthu, mene timayendera maulendo kuchipa kwa matransporti. Aliyense palibe munthu amene atakulesa kapena kuyima kususana ndi maonera kuti ngati tili ndi mpulumutsi ku Malawi kuno ndi Professor Arthur Peter Mutharika, noti manyaka enawa. Koma ndimafuna ndiyankhule pano ine ngati Game Changer ndimayankhulira dziko, ndipo ndimayankhulira Malawi aliyense, amalawi wonse 21 million plus. Andi kuyankhulira dziko ndikumamva kuti kwathu kumene ndikuchokera kucholo kukutuluka za uchitsiru, kumamva kuti kwathu kumene ndikuchokera kuphalombe kukuchitika zopusa, kumamva kuti kwathu kumene ndikuchokera ine kuzomba kukuchitika za uchitsiru, mwamva kuti kwathu kumene ndikuchokera ine kaya ndikusanje kuchikwawa ku Blantyre kaya ndikubaraka kaya ndikumachinga kaya ndikuchitika zopusa. Ine Game Changer ndikukhala chete ndikuti chisiru choyambirira ndizakhala ine pasininga magwire ntchito kumadzudzula boma loyipali, boma la nkhanzali, boma lokugwali, president opanda nzeru, mamina a munthu amene waononga dziko lino ndikukasiya zopusa zikuchitika kumadera amene ine Twere Nyenye ndikuchokera. Ndimafuna ndiyambe ndi mawawa. Baibulo likunena kuti uthenga wabwino uyambire muno mu Yerusalemu kenako kwa anthu a mitundu. So kulolera ine ngati Game Changer kumaona kudera kumene ine ndikuchokera kukuchitika zopusa, ine sindingakhale chete. Ndiye kuti zopusa zokuti ine ndiziyang'anira chisiru choyambirira ndikhala ineyo. Kaya munimvesa zabwinobwino Malawi. So ndimafuna ndipereke chenjezo ili chifukwa zimene zikuchitika ma primary amene akuchitikawa, zisankho za chipulula zimene zikuchitika ndi chipani cha DPP m'maderamu, Professor Arthur Peter Mutharika sakuchidziwa. Ndipo ena mukumaona ngati kuti yayi fochonera kuti bwana sangadziwa tikudziwa ndife, ndiye mwajaidia ndalama za mashado MP kunena kuti amukawinisa za uchisiru zimenezo, za uchigawenga zimenezo sizikufunika mdziko lino. Remember, ndibwereze President Professor Arthur Peter Mutharika ndi president wa democracy. Akanakhala kuti anafuna kuti asankhe munthu amene akufuna kuti ndatopa, akanatha kusankha inuyo mukanavomereza, koma dziko likanalankhula kuti president ndi president amene mulibe democracy.
zikanatha kuteka kumusankha wina aliyense amene akufuna kuti alowe pa mpando pache. Tikunena pano yeyo ali pamenepo ngati president wa chipani, koma bwana anayankhula kuti mukasankha nokha chifukwa amadziwa kuna kuti chipani kuti chipite pasogolo, chipani kuti chikondedwe ndi kuasira ainu ake akumudzi kuti asankhe munthu amene akumfuna. Kaya ndopanda mwendo, kaya ndopanda khutu, kaya ndopanda diso, kaya amaenda pachani, kaya amaenda pansi, kaya amaenda pa chikuku, ameneyo ngati Malawi akumufuna amusankhe asogolere kumudzi kwawoko dziko lawo lino. Ndiye Profesa atapita Mutharika democratic president. Izi ndifuna ndichenjeze kuyambira office ya vice president southern region, office ya regional governor southern region, office ya director wa mai southern region. Nimafuna ndikufunse chazandia ni lero kunena kuti no vice president, a regional governor, regional governors kandi ma district governor ndikumapanga msonkhano ndikumachemerera shadow mosh kudera kuli ma shadow okwana 6 ndikubwera mene ali vice president wa chigawo, ndikubwera mene ali regional governor wa chigawo, ndikubwera mene ali national director kandi wandani kandi wamai kandi wachinyamata ku chigawo, ndikukayimika shadow mosh kudera kumene kuli ma shadow okwana 6 kapena 3 kapena 4. Is that a democracy? Tinene kuti la chipani amene muli ndi maudindo ngati makolo mumakonza tikafika pa democracy, mumakonza mukafika pandale kunena kuti kudera kumene kuli ma shadow 5 mukubwera nkumaza muonesa shadow mozi kuna kuti uyu amayankhula ndi bwana uyu ndiye munthu wofunikira kuno. Kodi Amalawi akakusankhirani munthu wa independent munena kuti dziko sili kukukondani, munena kuti ndinu anthu odziwa ndale? No, ndimafuna lero ndiying'aluleso pano, lero ndimafuna ndiying'aluleso pano zimene zizachitika kuzomba anthu achipani, anthu amene akuzitcha kuti ndi adindo, anthu amene akuzitcha kuti ndi magavana, ndikukatenga ndalama kwa shadow nkuguliridwa mainjini agalimoto ndikulonjezedwa zigayo, koma ndiye ndikusokoneza ma area onse kuti wawo amene akumfunayo awine paka na ndikuwinadi. Koma ndimafuna ndikuuzeni mchitidwe wa uchitsiru uwu Profesa Peter Mutharika sakufuna, mchitidwe wovunda uwu opanda democracy Profesa Peter Mutharika sakufuna za uchitsiru ngati zimenezi. Right? Ndimafuna ndibwerere kwathu kumene ine ndikuchokera, maka kumadera amene ine ndikuchokera, kumene zisankho zake za maprimary zichitike mawa kwamveka kumeneku ndipo game changer wafufuza kale kuti kuli akuluakulu ena amene adya ndalama, kuli akuluakulu ena amene anapasidwa ndalama. Kwalero ndikwalemekeza sinefuna kuti achule mayina pa dziko litutumuka, koma ndili ndi maumboni onse kuna kuti yayi mukavotere shadow uyu andizafika paja ponena kuti nokuyamba kumasokoneza ma areas ina lakini kukhala lomwero, koma anthu amu areawo kwasiya inaka kumuzi kuti akavotere ena kuma primary amene iwangu apanga create osatingati area ya chipani imene yachokera 2020 kuzafika lero. Ndimafuna ndiyankhule chonchi paka nazafika ponena kuti nokumamuza shadow ukaore anthu onse mmamizimu, ukagonese kuroji kwako, ukagonese kunyumba kwako, iwe anthu ambuyeko, anthu yako tere chipani chisikayang'anira za uchitsiru ngati zimenezi. And to make things worse, amene ali pasogolo ndi adindo wa chipani, amene alandira ndalama ndi adindo wa chipani, amene akumafika poera kumana kuti shadow koma uyu chifama yakuwa ndi President Peter Mutharika msama mpake za uchitsiru iya. President Peter Mutharika, that man ndi munthu wa democracy, alime sanko ndi munthu. Koma ndifuna ndiyankhule office ya vice president southern region, office ya vice president eastern region, office ya ma RG nonse ma region amene ndachulawo, kandi ma director ma region ndachulawo, kandi ma district governor amene ndachulawo, ma region amene ndachulawo, mukuchitika za uchitsiru zovunda kwambiri. Koma ndimafuna ndikuuze ngati Malawi mumusankhira munthu mukamvotera nokha munthu ameneyo pa general election. Amalawi sakavotera munthu chifukwa choti pali chimanga, Amalawi akavotera munthu chifukwa cha zintchito zake kudera kwawoko. Ndi chifukwa za uchitsiru ngati zimenezi zinapangisa kuti no YMCP awina kumangochi kumene kuli stronghold yeni kumene kuli kuchipindanso kwina kwa chipani cha Democratic Progressive Party.
Amalawi anasiya za uchitsiru ndi kumaombera mmanja zopusa patutati munthu wina wakuti anakhalapo nduna, wakuti ati ni mdindo, wakuti ati amayankhula ndi president, ndiye basi tikamvotere basi mbavayi, tikamvotere munthu onongayi, tikamvotere munthu anaononga anaotcha maidi anthuyi, kuti munthu osacheza ndi anthu, munthu osasika gale munthu msana palibe chimene amapanga kudera, munthu oyipa mtima, munthu wambiri zache zoyipa cholinga muluzuse chipani kudera kukawine munthu wa independent. No, then mafuna ndiyankhule pano kuyambira office ya vice president southern region, office ya regional governor southern region, office ya director wa my southern region, ndili ndi maumboni mwakhala mukuyima pa misonkhano ndi kumapanga indozi shadow mosh kudera kumene kwayima mashado okwana 7. That is not good. And Bandale mukulepera kuchita zinthu zimene Professor Arthur Peter Mutharika amakuwuzani. Kamlivizesa kaya ine sindimayankhula modusi namba, ndili nawo maumboni, ndili nawo ma video clip amene mwakhala mukupangisa misonkhano, akuluakulu amene muli pa national level, akuluakulu amene muli pa regional level, ndi kumatenga shadow motion kumaka mukuta nkumapangira kampeni. Kodi ana enawa ndi atapangire kampeni ndani? Kodi ana anthu angati mukumpangira kampeni kumuzisa kumfuna ono mumupukutero mutati akamuvotera amayi anu kapena akamuvotera nganganu? No, sichimakhala choncho. Ndimafuna ndiyankhule choncho. Uchitsiru umene ukapitirira nawo kumene ine ndikuchokera kuyambira mawali kuti tikama demo ovuta kwambiri, because ife sitilola kuti Professor Arthur Peter Mutharika mumpase MP wa independent. Sitivomera kuti APM apasidwe MP amene Amalawi sakumfuna. Sitivomera kuti Amalawi apereke voti yawo kwa munthu amene sakumfuna. Siziteka. Amalawi sapangidwa drive, Amalawi saunikilidwa chochita. Amalawi ndi amene akukhala ndi anawa kumamidzi, Amalawi ndi amene amayenda ndi anawa kumaderako, chikhalidwe chawo kuchidziwa, umunthu wawo akudziwa, mtima wachikondi wawo akudziwa, chitukuko chawo akuchidziwa. Tanzania lero kuti chifukwa choti mwalandira ndalama muzikabwera kuti muzisokoneza ma primaries, muzikabwera kuti muzisokoneza mzigawozi. Ife kumwera this year sitikufuna ma independent. Koma uchitsiru umene mukupanga, you want to bring many independences here in southern region. We don't want such stupid plans here in southern region. Kamlivesesa kaya nimafuna ndiyankhule chonchi, ma delegates nonse kaya mwanamizidwa, kaya mwapasidwa ndalama, kaya mwazidwa kuti chani, kulibe munthu amene kuderalo ku constituency ina iliyonse amene wasankhidwa ndi President Professor Arthur Peter Mutharika. Wina kama kunamiza kuti awama yakula ndi abwana yamma muone yeyo ndiye kuti akupasa nsalu za chipani mozembesa kumene kuti mamuona chikumpasa chipani zikumpasa ni zigawenga zinzache. This time around mwana wina aliyense amene kupikisana nawo pa mpando wa UMP ndi ukansala kumadera kwanuko ameneyo ndi mwana wa Professor Arthur Peter Mutharika. Nonse ndi ana achipani cha Democratic Progressive Party. Zisiru ndizi zikumabwera nkumana kuti mukavotera uyuyo. Iweyo ngati RG, iweyo ngati Vice President, iweyo ngati District Governor, ndikunena dziko lonse la Malawi. You don't have that power kukaima kudera kumene kuli ana okwana 5 ndikumaka muonesa mwana mmodzi, ndikumaka muchemerera mwana mmodzi. That's why mukaenda misonkhano mukupezeka kuti msana bwere kuti fachawo za uchitsiru ngati zimenezi. Mukupezeka kuti msonkhano uli mbe, ndili ndi maumboni ineyo. Vice President sanga bwere pa malo amene palili pa Lutsenza ndikupezeka kuti anthu osakwana pa 200. Chifukwa chani? Chifukwa cha za uchitsiru zimene zikuchitika anthu amafika potopa. Ndimafuna ndikuwuze anthu avotera shadow MP molingana ndi chikhalidwe, ntchito zake, mfundo zake. Aidha kuti ulo mumpinde mwantundu wanji, Malawi sakavotera kupinda kwanu. Malawi ku general election atapereka voti kwa mwana amene kumona kuti uyu kudera kunatithandizira. Osati chifukwa choti wanyamula chipani, osati chifukwa choti wanena kuti chani. No, because by the end of the day wina aliyense Malawi ngakhale wa MCP misonkhano yache kubwera kwa zinena kuti vote for Professor Arthur Peter Mutharika, because he is only the one amene angapulumutse dziko lino, amene angakonze economy dziko lino. Ngakhale UTM akabambe ndi gulu lawo ndikukhulupirira ine bwino kuti nakuto sipapita miyezi 3 kusogoloko asanapangisa misonkhano yokuti vote for Peter Mutharika. Ngakhale ajihana sipapita miyezi 2 asananena kuti vote for Peter Mutharika. Ngakhale tupere Muluzi sipapita miyezi 3 chibozibozi amayi Joyce Banda anthu apanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika pofuna kuwombola dziko lino chifukwa cha chikhalidwe chake,
So musabwerese makandidati amene akupasani mamiliyoni amene akukudyeserani kuti mpaka na mkafike lero muzikashekera anthu manyumba mwanumu kuti atakakupoteni mawo mukadyesa anthu ng'ombe zovunda mukapase mphepo za minyama zimenezo ayi. Kamunimvesesa kaya kwina kumene kunachitike ma primary ndikuchenjezeni inu anthu a region, ndikuchenjezeni inu anthu a district, ndikuchenjezeni inu anthu a constituencies. Ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti za uchisiru zimene mapanga magovernors kumanena kuti koma uyu bwana ndame akumfuna uyu amayankhula nawo, kuyankhula ndi bwana si chitukuko, kuyankhula ndi bwana si ndiye kuti ndi chimene anthu akufuna. Anthu akufuna munthu amene awathandize kuderawo, anthu akufuna munthu amene atukule kuderawo, anthu akufuna munthu amene athamange ndi masompenya ndi kuthandizana kwathu mopanda chinyengo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Let me warn you, zachibwana ngati zimenezi mulekeretu. Kamunimvesesa kaya ine sindimayankhulira kuchipinda kudana koma ndili ndi maumboni. Anthu ena anu mumafuna muzimunamiza Profesa Arthur Peter Mutharika ngati mukugwira ntchito zolongosoka, kukuyang'ana nisonga kale kuyankhula pa nsonkhano sumumata iya, kukuyang'ana nisonga kale pa ground palibe chimene mukupanga. Ena fe tikugona usana ndi usiku, ena fe tikuyika miyo yathu pa njanji, ena fe tikulipempherera njiko kuotima yenda cheu kuopa kuti tidulidwa mitu nthawi yovota isana kwati. Inu mukugona manyumba mwanu mukumadya za swai muzitonongera so ma constituency. Is that make sense? Ndanena kuti ine sinimaopa wina aliyense iya. Ndiliuza dziko la Malawi kuti ine I fear nobody, only God. So ngati mupitiliza za uchisiru ngati zimenezi, ndilemba maina onse ama vice president, ma regional governor, ma district governor, ma constituency governor amene mukupanga zopusha ngati zimenezi m'madera. Anthu akulira, anthu akudandaula, kumafika panda kuti kunoko iwe munthu ofusira ntchito kwa anthu kumudzi ukafike kumaopseza komiti a constituency kuti kunoko musalandire so chado wina lise ndine ndekha. Bwana kundifuna ine bwana wake ndani? Profesa Arthur Peter Mutharika akukonda wina aliyense. Profesa Arthur Peter Mutharika akufuna wina aliyense. Profesa Arthur Peter Mutharika afuna ana amene abwere asankhidwe ndi ainake kumudzi ndipo akabwera kumpasa APM anthu omwe wamvotere voti kumuza mpase mpando wa MP ku parliament, anthu amene azamuthandize bwana, osati zigawenga za anthu zimene mukuwasankhira zimene takupasa ndalama mbava za wanthu. Kodi ngati munthu wamba kupanga chinyengo lero kumapereka ndalama kwa anthu akumtunda kukuti akukondere tina kuti ukazawina iweyo usathandiza iweyo. Ndimafuna ndimalize chonchi, ine ndi chirombo cha munthu achimwene, sindimapanga nawo pada opanda mizere. Andi sindimadya kwanu sindinadyepo zambu yako kapena zako. Ine ndizayankhulira Malawi amene akuzunzika, koma sitivomera kuti no wina ake ati yayi mapiko ali mwamba ine ndi regional governor mumpase voti. Who are you? Voti amene apereke chisankho chimene atiti chichitika chizichitika, amene ali ndi mphamvu zosankha ndi kuzapambaniza munthu, si regional governor, si vice president, si district governor kapena constituency, ndi ainaka kumudzi asankhe chimene afuna. Because everyone knows here in Malawi kuti kumbali ya president anthu akusankha Profesa Arthur Peter Mutharika. Why? Chikhalidwe chake, umunthu wache, kudekha kwache, umulungu wache, komanso chikondi chake pa dziko lino la Malawi. Noti zigawenga zimafuna kuchisankhazi kuti zizikapitirira kumaononga. Zigawenga ndizina ndijamdango zisankha zimene zimafuna kumwika Profesa Arthur Peter Mutharika pa mavuto, zimene zimafuna kubazi chipani, zimene zimafuna kumupha Peter Mutharika. Zoyipa mitima nkhani zake chiyambita chike chimakhalanga chimenechi. Ine sindizapanga accept maganizo auchitsiru ngati amenewo. Ine ndi game changer chimwene, sindimaopa amene mwandifuna more than ready to stand with you. Ine sindimapanga nawo za chibwana ya. Ngati mubwera usiku, ineso I'll deal with you. Mubwere masana, I'll be there. Koma sindiopa, ndipo ndimayankhula chilungamo. Dziko la Malawi, we are waiting for Professor Arthur Peter Mutharika to come back to his office kuti atikonzere economy ya dziko lino. And ndikufunika kuti bwana timpase anthu amene ndoyenera, ndofunidwa, ndokondedwa kuderako. We don't want independence ulendo uno. No. Zauchisiru zimene zirekeke. Ndibwereze mawawa nonse amene mukupanga zopusanu ndi kuikani pambalambani ku eastern region, ku southern region, kandi ku northern region, kandi ku central region. Ine sindisekerera iya. Ndiliso ndizisanzo za ma vice president abwino
amene chiyambire kampeni wa maprimary kapena chani sana imepo kuyankula kunena kuti yayi mzavotereni uyu kapena kukaima pa msonkhano wa shadow akamapita kudera mashadow onse kupita konko ngati kholo kuziwa udindo wa ukholo. Iweyo vice president sungapite pa msonkhano wa shadow mwezi kudera kwa mashadow 20 no. Ndilekeze kai pamene pa ndikuvula nzati kwambiri bwana adziziwa chilungamo bwana asamana bizidwe anthu ena amene mumaononga chipani ndavipi vya guru kunyinda ngati inoyo dithana nanu ambuya kudaliseni ziko. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.